Hiya guys, croeso nôl I PopT! Mae Elin a fi nôl yn gilydd heddi. Tad. Sa'n os ti'n gwybod. Ond mae'n fis hanes menywod. Yndi, siwr. A pa ddwy gwell I wneud y fideo heddi? Nawn ni'n dweud Y ddwy fenyw PopT. y ddwy fenyw, ie. A fel dwy fenyw, mae PopT wedi gosod cwis I fi. I weld faint I ni wir yn wybod am hanes menywod. Ddiddorol. Mi fydd yn ddiddorol, achos sa'n os fi'n gwybod lot. Ei, mae'n iawn. Mae'n ddysgu hefyd cofio. Mor wir. Yn union. Mae rownd 1 am y menywod cyntaf I. Y fenyw gyntaf I daro 100,000,000 o wrandawyr misol ar Spotify. Wow, mae'n lot. Fi'n meddwl... Dwi'n meddwl modern yma. Ie, a fi, achos hefyd, falle byddai'n hollol wrong. A fi na. 3, 2, 1, dangos. Diweli, pawb wedi dweud. Ella. Ia, siwr! Y fenyw gyntaf I ennill Nobel Prize. Dwi'n gwybod. Yndi, mae'n embarrassing I fi fynd. Pwy? Be di enw I? Be nath I? Iawn, 3, 2, 1. Ia! Y fenyw gyntaf a'r unig berson I ennill career Golden Slam yn tennis yn singles a doubles break. 3, 2, 1, Serena Williams. Yes! Wrth gwrs, Serena Williams. Gawn ni just sôn am Serena Williams? Os ti eisiau? Dwi'n lyfio I. Na fo. Rownd 2. Pryd cafodd menywod yr hawl I bleidleisio am y tro gyntaf yn Rhydain? Mae'n cico fy hunan am hwn. Na, yn Brydain, cofio. Ie. 3, 2, 1. 1963. Weird! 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 1963, wbeth fel la. Go iawn! 1918! Wirio. Ond am ryw reswm, o'n i'n meddwl bod ar ôl y success, o'n i'n meddwl bod wedi cael bwyntio mor ddian ar ôl y suffragette. Oce. Ond na ni boys, da i'n dysgu bach bob dydd, ynda? Pryd wnaeth mis hanes menywod ddechrau? Ni wedi dweud 1989. A pryd yw'r 2005? Be di'r eto? 1987. Elin! Da iawn! Ei, Pryd cafodd menywod gystadlu yn y gemau'r Olympaidd o'r tro cyntaf? Waw. Dwi'n rhaid meddwl am hynna blaen. Na fi. 1960. Nes i'n rhaid 30. Go iawn! Go iawn! So iawn, nath nhw adael iddyn ni gystadlu mewn sport cyn bod ni gael full on votio am... Mad. Mae'n bonkers i dweud. Dwi'n dysgu lot, dwi'n licio fideo yma. A fi fyd! Round 3, mae hwn I gyd am Cymru. Cwestiwn 1. Ble yng Nghymru gosodwyd cerflun o Betty Campbell MBE, y brif athrawes ddu gyntaf yng Nghymru? Dwi'n actually gwybod hwn. 3, 2, 1. Ysgwar wrth y BBC! Ysgwar wrth y BBC Square ar Train Station! Dwi'n licio sbio ar station actually. Mae'n neud bod yn dweud. It's very cool, it's very good. Right. Ble yng Nghymru wnaeth Jemima Nicholas stopio oresgyniad gan ffrain yn 1797? 3, 2, 1. Abertawe. Caerffili. A y cwestiwn ola wan. Pa barg cenedlaethol cafodd ei gyd sefydlu gan Esme Kirby yn 1967? What? 3, 2, 1. Parc Cynhyrchiad. Yes! So, I fod yn onest, mae gwybodaeth ni am fenywod yn gyffredinol. Am hanes. Am hanes menywod. Yr un peth. Ia. Achos, gallwn ni union yr un pwyntiau. Ond, bendant wedi dysgu llwyth. Wel, os ydych chi mwynhau y fideo yma heddiw, cofiwch chi ddisgrifio i'w sianel. I hoffi'r fideo yma. Ia, a gadwch sylw ar fanna os ydych chi hefyd wedi dysgu rhywbeth am mis hanesyddol menywod. Oddi wrth ni'n dwy Bryn a PopT, a ni weld chi yn y fideo nesaf. Ta-ra!